snacks. La primera ronda la ganó mi hermano. Teníamos que correr veloz para comer las donas, la pizza y las nieves. La nieve estaba deliciosa. Mis hermanos se confundieron y resulta que el que había perdido era mi hermano. Jijiji. Ámbar ganaba y se terminaba toda la comida. Aquí los tres nos equivocamos. Mi hermano es lo máximo. Suscríbete al canal para ver más videos de estos.